Lub lub Vaseline xwb yog. Lub Vaseline no siav tsi os? Siv me nyuam ntse pob tais lawm. No los nqab qhov muag tej, tawg pleb tej los. Zoo tawg pleb ne me os. Li ntawd los. Muaj ib tug Hmoob sau ntawd, Hmoob cov comment hais tias zoo rau cov pob thaub kej. Cov neeg laus ua hauj lwm hmo ntuj tsis tau los. Ua hauj lwm hmo ntuj tsis tau ua cas muab plees rau sawv. Ces yog hais ntawd ces muab plees rau sawv. Tias zoo rau cov pob thaub kej. Ua hauj lwm hmo ntuj tsis tau muab plees rau. Zoo nkauj ntau yam. Riam raug los, riam raug los, riam raug los zoo. No nyab paj los rau peb cov poj niam plees qab qhov muag no kom txhob ntsws txoj. Yog rau nej. Peb no yog, peb kuj zoo siab. Koj twb zoo siab, tsis quaj cas koj siv zoo siab. Xav tias ib pliag zoj coj mus sim saib zoo. Txaus luag rau. Sim. Noj dib raug mov, lawv kuj noj yam li peb kwv tij Hmoob noj thiab xwb. Lawv kuj chais dib noj yam li peb os, co thiab peb kwv tij Hmoob ces zoo ib yam nkaus na. Lawv txawj hais lus Hmoob ib yam li peb thiab, tab sis peb tsis tau paub lawv cov lus ces peb tsis tau hais lawv cov lus yom, ces peb thiaj tsis paub lawv cov lus xwb. Lawv cov zaub nyob hauv no lawv kuj kib cov qos. Cov qos no lawv hu qos yaj ywm, lawv yog qos ntug. Es tus ntawd yog koj tus niam tsev los? Tus mob ntawd yog koj tus niam tsev los? Ntawd yog nws tus niam tsev tus no. Lawv hais lawv ib co lus ces peb kuj tsis tau paub thiab yom. Peb ces siv rau me nyuam raug dab li lawv hais. Zoo me nyuam raug dab, me nyuam quaj quaj ces muab cim me nyuam xwb. Cov haws ko nyob nej teb chaws nej cog los? Cog xwb yom. Tsaws zaub, tsaws zaub ces ho yuav ua rau mov noj. Rau mov noj ces lawv ho yuav pais muag khoom toj na. Cov phooj ywg sawv daws, tus no yog tus niam tsev, nws tus niam tsev muaj mob plab no ces nws ua qhov tshuaj rau noj. Tsis hais qas Hmoob qas Nplog qas Suav qas Nyab Laj qas Hav Hmoob twg los yog muaj mob lawv yeej paub sib pab kho na cov phooj ywg sawv daws na. Tuaj mus ua lag ua luam los yeej nyuaj siab tas zog ces yeej npaj yus khoom kom txij txij thiab. Thaum mob los yus thiaj li kho thaj thiab na. Nws ua tshuaj rau tus niam tsev. Cua hlob, lawv cov tsawb no los tag li. Ua tshuaj rau tus niam tsev ho. Lawv kuj muaj vib thib ua tshuaj zoo kawg. Muab cov noob hlawv kom tsw tsw qab ces mam muab ua rau haus thiaj li haus laib. Peb zoo nkaus peb cia hlawv nyoos, peb cia ua nyoos haus xwb ho. Hais cov haws nam nyob twb tsaus tsaus rau me nyuam cia muab pleev pleev xwb. tsw qab kawg os. Yus tsis tau ua dua ces yus tsis paub cov phooj ywg sawv daws na. Lawv kuj paub lawv hom tshuaj kho lawv tus kheej thiab yom. Yus tsis paub ces yus tsis tau siv, lawv muab hlawv ces lawv mam muab tsau dej rau haus los yog li cas li na. Yus ces tsis paub ces yus cia li muab xo xo yog li yom, quaj tej raug dab tej ces muab ua ntawd rau xwb yom. Ua zoo muab khwb zoo ces mam nchuav me dej ua tshuaj rau xwb, ces thiaj li mam muab rau tus niam tsev haus xwb na. Kuj txawj txawj ua lawv ib vib thi tshuaj thiab. Rau mov noj na cov phooj ywg sawv daws na. Tab tom kiag rau mov noj, rau mov noj seb nws noj cas na. Nej mus ces lawv noj mov thiab lawv los so hauv kuv tsis muaj tsev no ces lawv ua su noj na. Ua su noj ces lawv mam rov qab mus muag tauj, tab sis ib tug niam tsev mob mob plab ces kuj tseem ua tshuaj rau thiab yom. Kuj tseem ua tshuaj. Lawv kuj noj ib yam peb Hmoob noj xwb, lawv kuj ua ib yam li Hmoob ua thiab xwb. Lawv kuj ntshai tsam mov tsis siav ces lawv kuj hais ces lawv kuj tias siav thiab. Tus hluas zog no ces nws tus poj niam yog tus hluas sab tod no. Muab diav muab raug los laib mas. Xuas raug xuas diav los tau. Ua cas muab roj koob rhais zoo no na. Noj su, noj yam li peb Hmoob noj xwb mas lawv yeej tsis ua noj ntau yam li thiab na. Kib zaub tsuag tsuag ces noj thiab xwb yom. Kuj tsis yuav ntau tsav ntau yam coj noj ib yam nyob li lawv hais yus tuaj mus deb deb thiab ces tsis muaj nyiaj muaj txiaj thiab siv nyiaj txiag no ces muaj cas noj ntawd xwb na. Kev mus ua lag luam no. Lub tais loj daus ces tib taig xwb. Yog yus coj lawv no lawv yug mov yug zaub rau yus thiab los lawv tsis yug na? Lawv muaj cas yus noj ntawd xwb lawm. Lawv pais no ces lawv pais pw hauv tsev chaw so tej thiab xwb as? Thov tsev pw tej thiab xwb las? Lawv tsis mus pw Mab Phav thiab yom? Ib tug pw hauv tsheb zov khoom ho peb tug pw hauv Hmoob yom. Noj peb twb ua, noj me ntsis ces koj tsij noj. Noj, noj. Peb nyuam qhuav noj tag ib pliag ces nej tseem los ces peb twb tsis tau tshaib na. Tsis noj. Peb nyob xwb ces peb noj lig lig ces peb tseem sib tham ua si no xwb. Koj tsij noj, noj koj tsij noj, ib los koj tsij noj, tsij noj na. Peb twb nyuam qhuav noj nej los no xwb. Tsij noj. Cov kwv tij lawv tuaj muag khoom, ncig muag khoom ces tshaib plab lawv los thov tsev ua su noj rau ntawm ntxawm Tsav Nyiaj lawv su. Maiv Aus, koj tias koj mob plab koj txhoov tom ntoo noj los? Koj muab ua kua, koj noj qhuav nqos tau. Tso rau kuv tus tub haus, kuv tus tub tsis haus. Kuv haus koj kuv haus tsis tau li os. Haus ko nws tsw tsw phem thiab nws tom tom qab lawm, kuv haus tsis tau li os. Kuv haus qhuav, noj qhuav mas nqos dej lawv thab ua cas li. Yog kawg li ko thiaj zoo thiab.